Duniyar situation hoóde íba hóraf ói aiyédde baade ar gom óiyedde bicí hom dahá zar. Dinottú dine duniyar mazé fire incident, massive fire, earthquake, héndilla war, héndilla dinottú dine duniyar mazé challenge ókkol beca beci foida ódde dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó zati bái boinain? Acá gorómor onora ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar doborote. Aijja onorar muúntu kessú Indonesiar bútore zibá niki earthquake óiye, héndilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 3 tarík, 5 mac, 2025. Acá gorómor beggúne hóborore fúrfúr saiban, ar saiyóre video share maitté hámaka no fóriban. Tóile añára sai screen or mazé zibá niki meçittú bum foijjé hón goríyore dúañ ókkol uçér, ibá de asé Indonesiar mazé 30 tarík, 4 mac, 2025 or mazé óiye dé. Ar de asé zibá niki Indonesiar mazé Acmir mazé earthquake óiye, ibár mazé kessú manúic luksan óiye, ar kessú manúic gáil ókkol óiye, ar kessú zaga ókkol beca beci borbad ókkol giyói dé. Héndilla Indonesiar múle wata akke anne saá de héndilla, ar zibá niki héndilla akke anne ókkol, héndilla giya ókkol saá de sorkaror torfóttu ibá de asé report nelai de héttu zana giyé. Ar de asé Acmir mazé zibá niki meçi fáçi héndilla earthquake ísippa zibá niki búsal uiththé, ibár mazé beca beci zaga ókkol, gañra ókkol, héndilla dhoóñr dhoóñr hóya ókkol ógiyoi bóli hoiyóre zibá niki sorkaror torfóttu report nelai de héttu zana giyé. Héndilla duniyar mazé accident ókkol beca beci ói zargói de duniyar mazé dahá zar. Acá gorír onora fottí zone buzí faijjón bóli. Video share mari diban. Aijjar hóbor bóli eddúr. Añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goríya onora beggúne te hédilot cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.